Amacahu, ad telhu, ad teɣzif amzun d asaru. Yella zik yiwen uyaziḍ, yettɛici akked yemma-s. Yiwwas, yenna-yas i yemma-s: "Bɣiɣ ad ddneɣ." Tenna-yas yemma-s: "Ur ttaddan ara. Lukan ad teddneḍ, ad k-d-isel wuccen, ad k-yečč, u ad yi-yečč nekkini." S yemma-s: "Aya lukan ad teddneḍ, ad k-yečč wuccen, isel i wawal-iw." Ur yesli ara i wawal n yemma-s. Iruḥ yuli ɣef yiwet n tiɣilt, d nettat akk i d taɛlayant deg lɣaba. Yebda la yettaddan. Quququ! Ququ! Yesla-yas-d wuccen. Tella ar ɣur-s yemma-s akken ad t-id-tsellek. Tufa mmi-s qemmuc n wuccen. Tenna-yas: "A Si Mḥemmed, ma tuɣeḍ awal-iw, ur tett ara tura, ur ẓid ara. Eǧǧ-it-id, ad k-t-id-ssewweɣ s leɛqaqer." Yenna-yas wuccen: "Atan mmi, sseww-iyi-t-id, u ḥawel-as iɛeqqaren, surtout ifelfel aberkan akked lkemmun." Tewwi mmi-s, teɣz yiwet n tesraft deg lqaɛa, annect-ilatt, tɣemm-itt s lǧefna. Terra taqdirt, teččur-itt d aman. Tesmar-as aṭas n leɛqaqer ar daxel. Icumm-iten-id wuccen. Iruḥ ar tyaziḍt-nni, yenna-yas: "Yewwa neɣ mazal?" Tenna-yas tyaziḍt: "Ih, yewwa." Yekkes wuccen aɣummu i uqdir-nni. Yufa-t d ilem. Yenna-yas: "Taqdirt-agi d tilemt." Tenna-yas: "Dayen, kkseɣ-t-id daxel teqdirt. Atan seddaw lǧefna-yinna." Yerfed kan lǧefna-nni, atan uqjun ibegg fell-as. Iḥerr-it deg temgerḍt-is. Yenna-yas uqjun-nni i wuccen: "I tura, seg wanda ara k-bduɣ?" Yenna-yas: "Zwar-iyi s qemmuc-agi, yebɣan ad yeččen ayaziḍ s leɛqaqer. Lukan deg tazwara truḥ-iyi, aql-i ččiɣ ayaziḍ akked yemma-s." Aqjun yenɣa uccen-nni. Tayaziḍt teṭṭef-d amecḥaḍ n ṛṛemman, tekkat mmi-s alammi yettfuḥu. "Teẓriḍ, lukan tettaɣeḍ awal n yemma-k, ah? Imi tettaɣeḍ ara awal n yemma-k, qrib temmuteḍ. Ad temmeččeḍ kečč, u ad mmeččeɣ nekk." "Dayen a yemma, dayen a yemma, wellah ma uɣaleɣ-tt, wellah ad uɣaleɣ ad sleɣ i wawal-im a yemma, dayen ur yekkat ara, dayen, dayen." Tamacahut-iw lwad lwad, wwiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Nekk ay iɛfu Ṛebbi, cciṭan ad ixzu Ṛebbi.